Ay magarabi kada kayo. Kapsat, welcome iti iti YouTube channel tayo. Here we are iti iti ngarabi and ada dagiti follow-up na saludsud iti kakapsat. And yamanak launay, ada dagiti sincero kan napudno nga talaga kahit da nga amon dagiti kinagpayso iti sauti apo. Ay question kat naibaga ko na napiman preacher, does it mean nga nunay salakan tayo nagbibiyag tayo Kristiyano tas biglang nagbasol tayo ti deadly sin kat maapos tayo ti Holy Spirit, will the Holy Spirit leave us? Salamat po. So di concern dito kapsat tayo hakon nga mention di tinagin na kat hanmat piman nga insulto rito nga damag it is just a earnest na pudno wholehearted nga agdamdamag daytoy may panggap iti kinagpayso iti sao iti Dios concerning daytoy nga issue iti Santo Espiritu. Ada ka diti posibilidad nga ti Santo Espiritu kat umikat isuna kada tayo nga anak na no nagbasol tayo. So that was the question. Laglagi pa nyo nga ti Old Testament kan New Testament. Ada lagi dadu mga wagas nga panagtrabaho di Old Testament nga hanan nga inararami di New Testament. May sakat dagi panagparparti ti karnero, dagiti baka, dagiti sakripisyo ti templo. Nga di New Testament hanan nga masapul di ay gapusta kinumpleton and inarami din ni Kristo iti perpekto nga sakripisyo. The temple kat idi Old Testament kat structure nga di pagdayawan iti apo nga papananda pang iuforan iti sakripisyo then pagdanon ti New Testament the temple kat nagbaling nga isu iti bagi dagiti anak iti Dios itata kuna iti sao ti apo ken dahil saludsud iti kapsat ada nga tayo ti posibilidad nga uray ti Santo Espiritu kat umikat kada tayo. So nakita yung nag-illustrasyon tatay concerning iti changes ijay. And one of the changes nga masapul nga kahit ko nga mamuan nyo is di panagbaliw iti panagtrabaho iti Santo Espiritu iti panagtalinad na iti maysa nga anak na. Iti Old Testament haan amin nga namati kat ti Santo Espiritu kat ada kanya dang agturturay. Iti makita tayo di record, kadagiti agturturayan lang iti Santo Espiritu kat dagiti tattao. Nga ada iti plano ti apo nga assignment da kan mission da tapno maarami da nga nasayaat. Di mission da. Iso nga di time iti panakaibangon na di templo, di time uray di chimpu dagiti ari, kan dagiti adi pa propeta, kan uray di chimpu ni David di Psalm chapter 51 verse 11 idi chimpo ang nagbasol isuna the statement na nga kuna na nga and take not the Holy Spirit from me. So dagiti nga term nga kan pasamak ti biag dagiti anak na kan dagiti adi pa nga ada mission na di Old Testament makita tayo iti panagtalina ti Santo Espiritu no ada iti mission da ijay lang umay no nalpas ti mission da umikat. No nagbasol di anak na kaslakan ni David, umikat isuna. Nung nunay urnos ti relasyon na, adamanan, agturay man ti Santo Espiritu, ngay daulo naman ni David, then maramdaman, nunalpas ti misyon na, umikat manan. So that is the sequence, iti panagtrabaho ti Santo Espiritu di Old Testament. Iti New Testament, kuna na di Ephesians, there was a change iti panagtrabaho iti Santo Espiritu. And that is the statement na di Ephesians chapter 1 verse 13 nga kunana in whom you also trusted kalpasan nga hinawat mo tinalak mo jay sao nga kinapudno anya nga sao nga kinapudno diay jay ebanghelyo referring iti chimpo nga hinawat mo ni Kristo nga nangisalakan kada kayo nga tinalak mo nga umanay ni panakatay na kompleto diay manakabalin perfecto di nga daton nga iso ti makaisalakan iti basol mo nga nagpasakop ka di nga trinabaho na kun ti sa Dios in whom also after kalpasan nga inawat mo isuna kuna iti sa ti apo
You were sealed. Nasilyuan ka. You were sealed with the Holy Spirit of promise. So makita tayo, the change dito yung nangyari. Idikat dagay leaders lang, dagay dati special nga mission na lang ti pagturturayan iti Santo Espiritu. Iti New Testament, halos amin nga believers ngayon mawat kini Kristo, nasilyuan da, agturturay, agkagyan iti Santo Espiritu iti bagina, nga isu ti pinakatemplo, pinakabalay na diti daga. And kunana ijay 14, who is the earnest of our inheritance, isuna iti resibo, pamanaknak, nga no agsublay isuna, sigurado nga may saka nga alana. Isu iti kuna iti sa apo, jay chimpo ti redemption, until the redemption of the purchased possession, jay chimpo nga alana. No ginatang tayon, adan jay itedang pamanaknak nga nabayada mo dito, jay anya dagay jay resibo, kat dito iti pamanaknak nga may saka, iti Santo Espiritu, iso iti pamanaknak nga sikakat alaan na, jay chimpo, iti panag-alay, iti ginatang na. Jay chimpo nga agsubli iso na kat alaan na dagiti ginatang na tidara na ngayon salakan na, may saka. Gapus ti Santo Espiritu nga agturturay kanyam, may saka nga naipreserbar, nga alaan na, iti panagsubli na. Kadagiti anak na. So referring dagiti mawat kanya na, amin da, ti maysa nga pamanaknak nga isuda kat bagit ti Dios isu ti presensya ti Santo Espiritu iti biag ni so nga iti maysa nga tao nga mangikiklaim nga inawat na ni Jesucristo nga awan pa nagbalbalo ti panagbiag na kat nga sawon awan ti Santo Espiritu ti biag na, that is a false profession and that is a false convert, palso reta nga pamati ag pampamarang lang nga kun natay nga mamatin makwali by the evidence nga absent iti panagtrabaho ti Santo Espiritu, hamo makita iti panagbalbaliw, hamo makita iti change ti life na. Itata, pagdanon iti Ephesians chapter 4, iti Ephesians chapter 4 verse 30, kasatnungay no iti maysa nga tao kat nagbasol isuna. Ti maysa nga anak iti Dios kat nagbasol isuna awan kadi iti tsansa nga iti Santo Espiritu kat umikat kanya na. The Ephesians 1:12 kan 13 until the redemption. So kaya't nga sa di panagsilyo kan panagyan iti Santo Espiritu, it will be until di chimpo nga alaanda ka. That is whether di panakatay mo or madanon ka iti rapture, that is di panang-ala na ti anak na. So you are already secured. Iti ima iti Diyos gapus ti presensya iti Santo Espiritu. What if nagbasol ka? Inlawlawag na Apostol Pablo na ito iti Ephesians chapter 4:30. And grieve not the Holy Spirit of God, by whom you are sealed unto the day. Hanyo nga pasaktan ti Santo Espiritu. Jay term nga grieve, jay natayan nga rik na. Gapus ti panag-rebuild diyo, kitaan nyo. Laglagi po nyo nga dati Santo Espiritu masaksaktan nagtaltalinad kada kayo. Katirik na nga, jerik na nga natayan isuna. Kitaan nyo, tanasilyuan kayo kanya na. Haan nga umikikat isuna, adda kada kayo. Ingga na jay chimpu ti redemption. Anya nga redemption manan dating akong kunana. Connected mo't lang di Ephesians 1:12 nga sarsaritan na ti panakatay o di chimpu di panagsubli namanan iti rapture. Agtaltalinad iti Santo Espiritu. Yes. Haan na nga inbaga nga umikat iti nga tiyempo. Adda isuna kanya agsangsangit nga kaslanatayan ti sitwasyon na. Agsangsangit iti ununding mo nga apay nga imbabayin mo, apay agbibiyag ka nga kasta. But there is no sense nga kuna tayo nga umikat isuna. Kitaan niyo tenses di verse 30, awan, iti makita yo. Di panagtalinad ti Santo Espiritu, iti Old Testament, pumanaw isuna no nag-rebuild yan ni David, ng New Testament, haan nga pumanaw isuna. That is, di ko na tayo, nga permanent, nga na-preserve ti anak iti apo, nang palalo pa nga ikaskasta mapaspasak pa, misuna iti biyag mo.
Itata, dito iti damag. Kasatno ngay preacher, dijay basul gamin nga blasphemy of the Holy Spirit. Anya dati blasphemy of the Holy Spirit? Yes, ada di nga basul nga na-mention. Namada tikat kung adalan tayo. O muna, dayta nga basul kat basul idi chimpo nga na-mention ijay chimpo lang ni Jesucristo nga ada dito'y literal nga daga nga araramidan na iti ministry na. Nga nagkasaba, inarami na dagiti milagro, inikat na dagiti nagdemon cast out, pinaibag na dagiti agsaksakit, and yet kung natitao kanya na, di pa nakabalin nga ada kanya na nagtaod iti demonyo. That is the blasphemy of the Holy Spirit. Jay in arig dala, in trato dalata nga jay napintas nga trinabaw ni Jesucristo. Di pa nagagas na. Di pa nangaywan at itao pa nang isuro na. Yet it is still considered kandag iti tao nga nagtao iti demonyo. Naglawag lang o din iti bidin siya. Kat kunat isa o ti Diyos, kunadag iti na tao, nagkumit da kano ti blasphemy of the Holy Spirit. Iso kano. Kuna iti sa o ti Diyos, iso iti kinumit dagiti tao, na kondemda iti basol nga first time nga na-mention iti chimpo ni Jesucristo. Idinalpas ni Jesucristo diti earth nga nagyan, nalpas ti mission na nga natay, nagsubli di langit iti presensya ni Diyos Ama. Never again nga na-mention iti blasphemy iti Santo Espiritu. Not even dagiti apostol ket na-mention. Because that sin is only mentioned and mabalil lang nga mapasamak di chimpo ni Jesucristo. Idinalpas ni Jesucristo diti daga awanan ti posibilidad nga mapasamak di kahit nangasawan di panangikondemda kan dagiti apostol tahan matan nga literal nga ada ni Jesucristo nga isu na ti pangibagbaganda dagiti apostol, all those sins are not considered nga blasphemy ti Holy Spirit. Isu nga ingana di chimpo dagiti apostol. Never. There was a silence of that sin. Diyan word lang nga nausar, grieve. Tinausar. But never nga nausar, iti blasphemy. So kaya't nangasawan, that unforgivable, deta baso nga mapakawan, kat haanan nga mabaling nga mapasamak tatanga panawon, gapusta, that is only valid ijay chimpo ni Jesucristo. Ngarod, no iti anak iti Diyos, dumteng ijay chimpo, nakaramid iti basol. Adapay lang kadi, iti Santo Espiritu kanya na, adapay lang. Ngam agsangsangit isuna gapus ti panagribildi. Adalata kanyam, hanga umikat isuna. No, usigan nyo, di Ephesians 1:12-13. Usigan nyo iti Ephesians chapter 4 verse 30. Istadiin nyo ti panagtrabaho ti Santo Espiritu. Ijay Acts, ijay ti pangkitan nyo, awan ti makita tayo, nga umikikat iti Santo Espiritu, iti panawon, iti New Testament era. There was a different work nga na araramidan ti Santo Espiritu. And that is the permanent dwelling, indwelling iti Santo Espiritu, iti biyag ti anak ti Diyos. Isu nga dayto iti diferensya ti maysa nga naisalakan. No agribribildi isu na ti sangwanan iti Dios. Marikna na ti panagsangit ti Santo Espiritu nga umadadayo isu na. Marikna na iti panagsakit tinakam ti Santo Espiritu nga mangyadayo kanya na iti Dios. Dijay ti diferensya. Ngam no ti maysa nga tao nga awan ti Santo Espiritu kanya na ngam kuna na nga naisalakan okay lang tagwas basol. Awan kanya na ti panagsinay, hanamarik na ti panagkonbiktar, hanamarik na ti panagsangit ti Santo Espiritu ti nagnapay, gapustan niya. Awan iti Santo Espiritu kanya na, ngagturturay kanya na. Haan nga pudpudno nga naisalakan isuna. So there iti sumbat ko, and kunak nga sapay ko ta makatulong da ito kada kayo kakabsat. Sapay ko kakabsat, tabanuran nyo ti panakaisalakan nyo. Ngahan kung mga agbaling nga lisensya nga aday suna, hamat nga umikat, ti mapalinyat ang aramidam ti basol mo. Isupay kumati mangitad iti bain kanyam, nga agbasol gapusta,
Han nga humikikat isuna. Agtaltalina di suna. Jay chimpo ti panagpalikod mo ni Apo. Adda isuna. Anya ti kastam kanya na. Anya ti kastam kanya na itibagim. Nupudpudno ka nga na isalakan. So di jay ti adal tayo ti dito yung rabi. God bless you kapsat and salamat iti kapsat nga nagdamag tapno ma-follow up iti lesson tayo. Keep on kapsat.